Hello guys, selamat petang semua. Mari kita tengok buah tomato saya. Ada buah sudah, besar sudah buah dia, tapi belum masak lah. Saya ingat tomato yang bulat saya tanam ini, satu kali dia berbuah kan, macam ini pula buah dia. Nah, cantik guys. Cantik. Kamu tahu kah apa nama ni tomato? Saya pun tidak tahu nama dia. Tapi belum masak lagi. Ini saya tanam di pasu saja guys. Ni pokok dia. Ini nah pokok dia. Pokok dia kecil saja. Ini saya punya eksperimen. Percubaan saya berjaya kali ini. Saya tanam di pasu saja. Jadi akan datang saya mau cuba lagi tanam di pasu. Ada hasil pula tanam di pasu ini nah. Ini pun besar sudah. Mana ni kamera saya tidak fokus. Goyang-goyang. Ini buah dia guys. Masih mentah lagi. Nah, ini baru fokus. Cantik guys. Saya tidak tahu tomato apa ini. Suka saya tengok buah dia. Tapi belum masak. Tidak apa, tunggu dia masak saja. Ini buah dia. Baru lima biji yang besar. Sana ada dua, sini dua, dan ini satu. Dia satu pokok saja ada tiga apa, cabang dia. Ini masih apa, belum berbuah lagi. Dia ada bunga sudah lah, ada di sini bunga dia. Ada bunga sudah. Ini bukan paprika guys, lada besar pula nah. Nah, layu itu daun dia, saya lupa siram. Dia di sana pula cabang dia. Ini tomato ini pun dia juga. Nanti saya mau tanam lagi yang tomato besar bulat. Duh, nolonot. Nolonot bagi buah dia. Saya lupa siram guys. Baru saya balik dari pekan tadi. Yang ini bercampur, ini bunga ini dia tumbuh sendiri, saya tidak tanam. Mungkin isi dia tercampur di tanah, lalu dia tumbuh di sini. Saya kasih biar saja, cantik pula. Terang merah dia. Oke, ini daun ini tua, saya buka. Sampai di sini. Tomato. Oke guys, sampai di sini dulu video saya kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Ada pecula ular lagi. Yang tu hari saya sudah masak, guys. Ini buah baru. Ini buah baru, besar sudah. Di bawah pun ada. Ini pokok cemangi. Bawing. Dia pun dalam apa juga dia polybag. Ya, nah. Ini senang kasih pindah-pindah di mana kau mau ampai pun boleh. Ini terung. Keluar sudah buah dia.